hambai hasil Tripurani lukurok ang Kokborok Press Club ni President kapag ni takutay bukurok ang tabok tei sini Kokborok Press Club ni bebak adong rok takpano kairam parani utakuk Birmani Tripurani nukungo tongi tongko kaisa kok update namu cuma nikhe ahai tini 9 September 2024 norok ayang nukana ayang JCB by Hapjak mani obo Kokborok Press Club like thangnai 2nd of September ni simin rai sawi tako Birmani Tripurani mangkati khunani rai samani bai hapang aboni 4th September o JCB rohna chengkha yaba sung kaisa nukjago tomo kalai kheno careless ni hani mano ayang kisa phungnamo suna ayang tola jora hogikha tei 100 meter se kengkeno taku Birmani Tripurani mangkati jora JCB thangai manai yaba sung yapharo jora sung nukha 8 September 2024 jora dog squad phaikha Kokborok Press Club te amchoni lukuroni chaitumung bai dog squad phaikha naikha taku Birmani Tripurani mangkati manlia yaba tini 9 September tabuk phungni iko naidi gori phungni 11:30 11:30 tamkha JCB tabuk phano phayakho ngei sung tamu wansuna kalai o amchoni lukurok Kokborok Press Club chaitugui no tongo taku Birmani Tripurani mangkati Karina ni bagai piaba hapangle tamu khlai tong tamu hapang kunu sakthar mungkrija taku Birmani Tripurani mangkati Karina ni bagai obo kaisa kotor sumung lukurok kok sasawi tongo piaba hapang datino karya hengke kami amchoni bororok lama ongkornai hnai obo kaisa kok tuma hapang roni bagai orok tongoi taku Birmani Tripurani mangkati naituknai rokni dati no hapang no koboknai tumuno kha tongkhangkai sal bai hor bai samung tangai taku Birmani Tripurani mangkati Karina ni bagai chaitok langtong asungno jotono hambai